Brorong. Jhâbrorong. Biyasana kan bâdâ tasè' Jhâbrorong. Hah? Oh, kanto bâdâ brorong kèya. Tanggi kan Jhâbrorong mon sè tasè'. Jhâbrorong nèka saèparan bân Nyi Roro Kidul. Sapa mon nyè Mak Lampir jâ? Lengkap dinna' dâ' bâdâ Nyi Blorong, bâdâ Mak Lampir napa? Sè penting lebbi tè-ngatè, ngghi? Tèngghâl ta' osa maskerra. Yuk, sapè masker, enjâ', no. Enjâ' cang sapè, enjâ' lalala, ongghu lambâ' engko' ngangghuy brungso iko. Sè èngangghuy masker. Ma' ta' bu-ambu sakalè. Sala è Facebook sè èghâbây masker bânnè masker biyasa rowa. Aslebba ruwal kato'u. Ah, bâdâ videona ghi. Pas èberri'in kacamata duwâ' dâ' iyâ. Adhu, kacamatana haram kotang. Ya Allah, sapèna èla-pola, mon èkadengghi makè sapè kennèng bâlât ka' èngghi. Bânnè karo kocèng sè abâlâdhân, makè sapè mon kanèyaja abâlâdhân. Kecuali sapèna kèng èkala-kali untuk kamaslahatna sapè, mungkin untuk maslahatna sapè ta' napa. Jhâ' kacamatana haram èberri'i BH, ghulâ sè nemmo è Facebook nèka, pas èberri'in masker, masker salebbâr sè èpasang. Bâdâ èngghi makè ka sapè nèka. Kecuali rèng lambâ', rèng Brorong nèka bânnè kèng dengghi, kèng sapèna ma' lèngakan. Murni mon rebbhâ konèng kabbhi. Rèng Brorong pènter polana sapèna ta' endâ' ka rebbhâ konèng, pas èmellèyaghi kacamata biru. Pas èpasang. Buh, biru kabbhi cang sapèna. "Likulli biruwin rebbaun, wa likulli rebbain halalun alayya." Èkakan èpaghemmet bi' sapèna. Aslina rebbhâna konèng, kacamata biru sè èpasang, biru kabbhi. Ah, mungkin sanèka bânnè kal-ngakal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Dahlawi Muslim, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ajunan Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Harisuddin, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, ajunan sè molja Kyai Haji Sudahri, ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Sanusi, bân dâ' sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon, Namong dâ' ka sadhâjâ, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran parabot-parabot dhisaèpon, hadir di tengah-tengah kita Sekretaris Desa yang mulia Bapak Rusdiono, tor jhughân secara istimewa Sahibul Manzil, ajunan sè molja Kiai Habib Muhdar, bân sadhâjâ jajaran majelis keluargaèpon sè bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è kasempatan samangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna. Samoghâ'â kasehatan bân kasampornaan kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan èpasamporna'a bi' Allah sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ sadhâjâ sè alèngghi bân sè hadir è kasempatan mangkèn, termasuk dâri kalompo'-kalompo' sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, ada 25 nabi dan rasul ka'dinto wajib èkaonèngè bi' ommat Islam, karna sè saghâmè' ka'dinto asmana èsebbhut bi' Allah secara langsung è dâlem Al-Qur'an. Makanya Al-Imam Asy-Syaikh Marzuki dalam kitab Aqidatul Awam ka'dinto menyebutkan dengan nazam, "Hum Adamun Idrisu Nuhun Hudu ma, Shaleh wa Ibrahimu kullu muttaba." Bâdâ? Makè ta' tao lo ngoca' èngghi lèkas marè ghâllu, ya. Dari 25 nabi dan rasul, bâdâ duwâ' nabbhi dâri saghâmè' ka'dinto nèka bâk aneh. Kenapa kok aneh? Beliau tidak mempunyai ayah, ta' andi' orèng seppo la. Pasèra? Yang pertama Nabi Adam. Nabi Adam nèka tadâ' ebbina, bin sèra? Adâ' bin cellot. Karena Nabi Adam nèka èghâbây dâri, jadi Nabi Adam itu gak punya bapak. Ibu, padâ, padâ ta' andi'. Satunya lagi Nabi Allah Isa alaihi salam. Nabi Isa ta' ngaghungè bapa', tapè ngaghungè ibu. Makanya Allah nyarèta'aghi dalam Al-Qur'an, Nabi Isa dengan Nabi Adam nèka bi' Allah ècarèta'aghi èpabhâreng, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun fayakun." Inna mathala Isa, sesungguhnya perumpamaan Nabi Allah Isa, Kamatsali Adam, sebagaimana Allah menciptakan Nabi A. Bagaimana Adam? Khalaqahu min turab. Allah menciptakan Nabi Adam min turabin, dari tanah. Aslina makè ghulâ bi' sampèyan, orèng Brorong. Ghi Brorong. Biyasana kan bâdâ tasè' nyi Brorong. Hah? Oh, kanto bâdâ Brorong kèya. Tanggi kan nyi Brorong mon sè tasè'. Nyi Brorong nèka saèparan bân Nyi Roro Kidul. Orèng Brorong lebbheng bârâ' nèka aslina padâ èghâbây dâri tana, aslina. Makanya Allah dâwu, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dâri tana sampèyan èghâbây, ka tana sampèyan èpabâli, bân dâri tana sampèyan èpajâgâ. Tana kabbhi aslina. Makana mon ngen-kangen ayat nèka, ghulâ bân sampèyan bi' cobik asli sapopo sakalèyan. Padâ tanana, ngghi? Khalil Yasin, tana. Para kèyaè, padâ tana. Cuman mon è dâlem kassa, Kè Dahlawi, Kè Harisuddin, nèka èghâbây dâri tana, tana ghâlis. Ghâlis potè. Ghântheng, jhâ' rèngan ghâlis. Khalil Yasin, kobi. La jhâ' ghellâ' padâ kobina bânnè. Oh, mon orèng paè kobi aghi nabi dhibi'ân. Mon kalompong rèya makè nèng-konèng ghu parcajâ. Nah, kalau makè mowana potè jhâ' lè'èrra celleng. Loh, orang Brorong kok dikatakan dicipta dari tanah? Kan lahir dari bapa' embu', èngghi. Kèng sabellum ka bapa' embu' ghulâ bi' sampèyan bâdâ è padi ghâllu, ngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi, dhâ'âr padi. Padina èarè' dhâddhi bherrâs, ngghi. Bherrâssa bâru èbâcco è tana èdhâ'âr. Bâru pas ngallè ka rèng seppo binè', pas ètong bânnya' rè. Dhâddhi asli padâ dâri tana. Lè kèng kaulâ bi' sampèyan melalui proses, bâdâ lèbât pao, bâdâ lèbât jhâghung, bâdâ lèbât tengghâng. Nabi Adam tanpa proses, tana cellot, èdhâbuwâghi, "Kun, dhâddhiyâ, fayakun, dhâddhi." Sanèka mon Allah, mon Allah nèka ta' pot-rèpot bhâi-ghâbây. "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Nah. Kalau Allah berkehendak, boh, cokop kun fayakun dhâddhi. Langngè' dâ' pang-pangnga dong. Kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, jadilah. Tasè', buh, sapa sè sombhângan aberri' tasè' mè' cè' bânnya'? Bânnè sombhângan, Allah ghâbây kadhibi'. Pakai apa? Kun, tasè', kun, dhâddhiyâ, fayakun, maka dhâddhi. Allah coma kun fayakun, kun fayakun, kun. Wah, Kè Habib ghâbây madrasah, tatangghâ ta' nolongè, pas adhâbu, "Madrasah kun." Iyâ, pagghun. Lah, kodhu tolongè. Kodhu tolong. Nggak bisa kalau kita kelas sabânnè kun fayakun, kodhu alako. Ngghi, kodhu usaha. Lah, Nabi Adam dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pertama kali di surganya Allah. Èghâbây è sowarghâ. Kèng makè bâdâ è sowarghâ, polana kadhibi' ghu ta' ghânggu. Akhèrra pas mènta ghu-ghânggu. Ibu Hawa. Ibu Hawa dari apa? Dari cellot? Bukan. Dari tanah? Bukan. Dari apa? Dari tulang rusuk. "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Sesungguhnya perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. Mangkana rèng binè' nèka bâk sabâ bâdâ lu'-bilu'na tèngkana lo' padâ bi' orèng lakè', ngghi. Mon ètorot kalèro, mon èghighiri nangès. Mon èbâlâi, ngangko. Kapan ngangko, ta' dhing seddhing, pas melkot dhuk dâjâ. Èdulid polè, pas napang. Kapan napang, pas ghârrâ. Pas ta' nèng li'-bâli' ommat. Apa ca'na sè lakè' dâ-padâ ghârrâ napang, tango abinè bârâkai, boy. Oca' ghellâ' grupna kakè sampo dâjâ, dè, Bu. La Nabi Adam diambil turang rusuk yang kiri, èkala' sèttong pas èghâbây Ibu Hawa. Makanya Nabi Adam itu tulang rusuknya antara yang kanan dengan yang kiri jumlahnya ta' padâ. Orèng bârorong, ca'èpon kètab Ghamsul Basoir, roso'na orèng lakè' nèka padâ korang sèttong. Mè' korang, èghâbây binèna sampèyan. Dhâddhi èghâbây rajina sampèyan tong, sè lakè' nèka roso'na sè kanan sampèyan 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan. Raghâ, Ka', tako' duwâ' sè èlang. Mon pas duwâ' dhuli atotoran, ghilè' tang roso' duwâ' sè adâ', kowa. Ca'na sè binè', terros, èko. Mon terro ngalto'a koncong, jâ terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Isa alaihi salam itu terlahir dari Siti Maryam. Siti Maryam nèka ta' toman amaksiat, ada di mihrabnya masjid, Masjidil Aqsa. Lah, bi' Allah èparèngè keistimewaan Siti Maryam, dhâ'ârân èyaterrè langsung, kancana malaèkat. La ro-moro ètemmo ngandung. Mon akanca orèng ngandung pola, mon malaèkat, kat nèka ta' lakè', ta' binè'. Jadi kalau Siti Maryam itu hamil kancana malaèkat, pasti bânnè bi' malaèkat. Malaèkat nèka ta' lebur ka rèng binè', ya malaèkat ta' lebur ka rèng la. Apa-napa sebab? Mon pas malaèkat èpalebur ka rèng binè', sè dhâr-jhendhâr è alam kobhur, sè lakè' ètto' arè ètoron bi' malaèkat. "Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum." Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Jadi malaikat itu tidak makan, tidak minum, tidak tidur. Malaikat itu tidak mempunyai kepentingan dengan makhluk lain. Mangkana malaèkat nèka èpabhâreng bi' Siti Maryam, Siti Maryam aman. Loh, moro-moro Siti Maryam hamil. Akhirnya Siti Maryam melapor kepada malaikat Jibril, "Jibril, loh, saya kok hamil? Saya kan tak pernah berlaki." Ta' tao alakè maksudnya. Loh, mè' ngandung jâ' ta' alakè ghulâ. Jâ' ta' toman sedding. Napa-napa polè alakè, sedding rèng lakè' ghulâ ta' toman, mè' ro-moro ngandung. Apa jawabannya malaikat Jibril? "Qala kadzalika yakhluqu ma yasha', idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Nah, kor la apal makè fayakun tok, padâ lo. Ètèmbhâng ta' apal sakalè. Qala kadzalikillah. Begitulah Maryam. Yakhluqu ma yasha', Allah aghâbây parkara sè èkasokanè Allah. Idza qada amra, mon Allah mutussaghi tong-sèttong, innama amruhu idza arada syai'a ay yaqula lahu kun fayakun. Loh, Allah jiyâ mon aghâbây tong-sèttong, ta' osa perantara, ta' osa sabâb. Mon orèng bârorong, mon arjhâng terro bârâssa kodhu ngènom. Mon sampèyan lapar, kodhu ngakan. Mon sampèyan nè'-binè' ta' andi' pèssè, terro andi'â pèssè, kodhu alakè. Alako. Orèng binè' nèka ta' wajib alako, sè wajib alako sè la. Sampèyan cokop mènta pèssè tok, bhâi. Orèng binè' nèka è roma ta' jib-wajib, Bu. Ongghu asli ta' andi' jib-wajib. Atana' sè wajib rèng lakè', bâ-kombâ sè wajib, sapowan sè wajib, nyosowè sè wajib. Rèng binè'. Ca'na sapa rèng binè' sè wajib nyosowè ana'na? Lah, sè wajib nyosowè ana' nèka lakè' napa binè'? Binè', binè'. Lakè' sè wajib nyosowè ana' nèka la. Kalau mau membahas kewajiban siapa menyusui, kawajibânna rèng lakè'. Artèna, mon rèng binè' ta' nyosowè ana'na dhibi' nèka secara hukum fikih ta' haram. Karena rèng binè' ta' andi' kewajiban nyosowè ana' nèka. Lho, bagaimana kalau seorang perempuan tidak menyusui anaknya? Ya ta' apa-apa, jhâ' ta' wajib. Kèng mon sè binè' ta' endâ' nyosowè ana', dhâggi' sè lakè' nyarè rèng binè' laèn untuk nyosowè ana'na. Cocok, è, ko'. È budi pas ngoca', "Dhâr ta' endâ' la tang binè nyosowè, ko'." Bânnè èsoro abinè polè, bânnè majâr orèng binè' laèn untuk nyoso. Aslina hokomma sanèka, Bu'. Dhâddhi sampèyan nèka bhunten ta' wajib. Sampè' nyosowè ana' nèka bânnè kawâjibhânna rèng binè', tapè kawâjibhânna rèng lakè'. Mon rèng binè' nyosowè ana'na dhibi', pas mènta bhâjârân ka sè lakè', maka sè lakè' nèka wajib majâr. Apa-napa? Karna kawâjibhân nyosowè ka'dinto ta' ghâggâr ka rèng binè', tapè ghâggâr ka orèng lakè'. Mangkana dâlem Islam nèka biyasa, nyoso ka orèng laèn nèka biyasa. Mangkana dâlem Islam bâdâ istilah mahram rodho', tarètan sosowan. Mon bâdâ orèng nyoso ka orèng binè', maka kalabân duwâ' sarat dhâddhi mahram rodho', dhâddhi tarètan sosowan, dhâddhi mahram sosowan. Sè partama, nyosona lèma kalè. Sè nomer duwâ', sè nyoso ghi' ta' omor 2 taon. Mon la omor saghâmi', saghâmi' bulân. Mon teppa' kalompo' apa dinna' rè pajhât dâ' iyâ? Bâ, mon 2 taon kan 24 bulân, Ka'. Mon saghâmi' bulân kan lebbi 2 taon. Dhâddhi mon la omor saghâmi' bulân, nyoso ta' dhâddhi mahram, bânnè polè saghâmi' taon. Jelas, ènggi? Biyasa neng Islam nèka. Orèng èpanyoso ka orèng laèn nèka biyasa. Kanjeng Nabi saos, ka'dinto nyoso partama bânnè nyoso ka èbhuna, bânnè. Tapè nyoso ka Siti Suwaibah, budak binèng Abu Lahab. Setelah itu, nyoso ka Siti Halimatis Sa'diyah atau Halimatus Sa'diyah, seorang perempuan yang dimintai untuk menyusui baginda Rasul waktu kecil. Dhâddhi neng Islam nèka biyasa nyoro orèng binè' laèn untuk nyosowè ana' biyasa. Kèng cuman, untuk orèng bârorong nèka sakèng dhâri bhâghussa, makè ta' wajib èsosowèn. Bagi tugas, sè lakè' lako bâgiyân râ'-berrâ', sè binè' bâgiyân è compo'. Rèng binè' makè è compo' bânnè ta' berrâ', ta' ènggi, Bu'? Berrâ'. Kèng ghi' berrâ'ân dhing rèng lakè'. Cuman dhing rèng lakè' makè berrâ' bâdâ bâktona, mangkat kol 7 molè kol 5. Rèng binè' makè ta' patè berrâ', ta' rè-marè. Rèng binè' alako nèka molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho'. Tèdungnga ghi' èkalako. Sapa ngoca' adhu, jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Saya lanjut. "Loh, saya kok hamil, Malaikat Jibril?" Begitulah kehendak Allah, Siti Maryam. Kalau Allah sudah berkehendak, tidak perlu alasan, tak usah sebab. Lahirlah seorang anak laki-laki yang diberi nama Isa alaihissalam, yang kelak pada akhirnya Isa ini menjadi nabi dan rasul. Sè sampè' mangkèn Nabi Isa ka'dinto diceritakan tidak wafat. Nanti di akhir zaman, Nabi Isa bakal toron untuk nyampornaaghi aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân budiyân, Nabi Isa nèka bakal arajhi, bakal abinè. Dhâddhi Nabi Isa nèka mangkèn ghi' bujang, brondong. Budiyân, bakal arajhi. Ta' onèng napa teppa' ka rèng bârorong sè binè', ta' onèng ghulâ. Sè jelas nanti akan turun dan akan berkeluarga dan akan menyempurnakan agama baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, Nabi Isa ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, salaèn ta' ngaghungè rèng seppo lakè', salastarèna lahir kalowar, sareng Allah èparèngè keistimewaan polè, Nabi Isa bisa adhâbu, bisa akandhâ ghi'. Loh, nabi yang lain punya mukjizat? Èngghi, tapè nabi sè laèn nèka andi' mukjizat saamponna seppo. Nabi Isa nèka ghi' lahir nèka la bisa akandhâ. Makanya dalam kitab dijelaskan, bâdâ empa' orèng, empa' orèng ka'dinto bisa akandhâ molaè ghi' embânan. Pasèra'an. Yang pertama, Nabi Isa alaihissalam bisa adhâbu ghi' embânan. Nomer duwâ', saksèna Nabi Yusuf ketika èkabâlâ aghudhâ Siti Zulaikha. Yang nomer tiga, saksèna Juraij. Sè nomer empa', ana'na Masito. Masito nèka kabulâna Fir'aun Islam. Masito punya anak kecil. Masito dihukum èghuring dhi'-odhi' bi' Fir'aun. Gara-gara Masito nyembhâ Allah, ta' nyembhâ Fir'aun. Masito sè alonca'a ka bâjân ketika èghuring nèka èmbâ ka ana'na sè ghi' kènè' kalabân idinna Allah. Ana'na sè ghi' kènè' ka'dinto pas bisa adhâbu, "Alonca', Bu, engko' bân kakè entar ka sowarghâ." Akhèrra, Masito alonca', ana' sè ghi' kènè' sè ghi' nyoso bisa akandhâ. Sehingga è kètab ècarèta'aghi, bâdâ empa' na'-kana' kènè' masyhur bisa akandhâ. Jumlah keseluruhan bâdâ 10, kèng sè terkenal bâdâ empa'. Sèttong Nabi Isa, nomer duwâ' saksèna Nabi Yusuf, nomer tello' saksèna Juraij, nomer empa' ana'na Masito nèka bisa akandhâ. Mangkana ketika taon 2019, pas bâdâ isu na'-kana' kènè' bisa akandhâ tengnga malem èsoro ngella tellor. Bâdâ kèya è kanto, ghi? Ghulâ ta' ghetton. Ketika ada isu, ada anak kecil bisa bicara, bu, lambâ' è pondhuk la èajhâri bahwa na'-kana' kènè' sè bisa akandhâ è embânan ka'dinto jumlana 10, sè terkenal bâdâ biyasa. Kèng ghulâ bâk penasaran, enga' apa sè bisa akandhâ ghi' kènè'? Ghulâ kasèyangnga dhuli nèngghu videona. Alhamdulillah, na'-kana' kènè' sè ngoca' nèka videona ghighina jâ-rajâ. Abbhu, can ghulâ mon na'-kana' kènè' ghighina enga' rèya kapan nyoso ghu ta' èlang koncong rèya. Koncong ghighina, Bu. Bâkal èngghi sampèyan, ghi? Sampèyan mon sè onèng videona, coba dilihat videona. Ghu ta' ghighina cokop, Bu. Mon na'-kana' kènè' akandhâ ghighina lengkap nga' rèya can ghulâ, Bu. Sè palèng tako' eppa'na. Ta' mèlo bi' ana'na. Jhuko' maksodda. Abbhu, jhâ' è Bhângkalan, ya Allah, samalem rèng juwâlân ro'-kotoku ghu bâdâ è pangèddhâ. Jhâ' kapan tèdungnga tok, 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 bâdâ tellorra, Bu. Tèdungnga polè terro, bâdâ tellorra, Bu, kè. Abbhu, samalem èpaghemmet toko, toko ta' nemmo ajâm ngèrrem mè' èkala' tellorra. Èkella'. Mon sè ta' ngèrrem mè' haram pas èpèrco' nyengghu kalowar tellor, kalowar tamanco'. Kèng ghulâ ta' nyala'aghina sampèyan sè ngella tellor, jhâ' makè ghulâ ngella'aghi kèya. Ghulâ dâteng dhi pangajiân pokol 1, pokol 5 pas èjâgâ binè'-binè', "Jâgâ, Ka', jâgâ." "Apa, Lè'?" "Tellorra massa'." "Tellorra apa, ca'na ghulâ?" "Yâ, enjâ' kèng atanya, Bu'." Ro-moro tellor èkella', tellor sè èkemma sè ètella'. Yâ, ghellâ'. Iyâ, coba ro-moro tellorra massa' èkowa. Ngejjhit tellor sè kemma sè massa'. Ternyata tellorra ajâm. Bi' ghulâ nyangghu tellorra bânnya'. "Bâ, tellor apa, Lè'?" "Ètelpon dhi Banjar, Ka'. Mon terro salamet, pokon ngella tellor pon ghi' ta' sobbhu." Alhamdulillah, can ghulâ ollè barokana na'-kana' kènè'. Molaè akabin ta' toman ngella'aghi tellor katuwali 2019 nè ghulâ. Jhâ' rèngan sanèka, ghulâ bi' sampèyan nèka terlalu parcajâ, bâdâ ponapa parcajâ, bâdâ ponapa ètoro', iyâ ghâbâyyaghi bi' orèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Polana 2019 isu tellor parcajâ orèng ngalako, 2020 ghâbâyyaghi polè. Tangghâl 15 Ramadan, teppa' ka arè Jum'at, bhâkal bâdâ'â lèndhu, bhâkal bâdâ'â dukhon. Èko èngghi? Obu, polana koca' bâdâ'â lèndhu è Bhângkalan ghâjâ' tako' orèng bâdâ sè tèdung è lowar, ta' tèdung è lem romana, tako' lèndhu. Jhâ' rèngan malem Jum'at ghulâ dâteng pangajiân, dung è dâlem, lèndhu dhibi' sampè' ghi' lako. Jhâ' malem Jum'at, wah, lèndhu è lowar sampèyan. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' pang-ghâmpang parcajâ. Loh, saya bukannya nggak percaya kiamat. Kiamat itu ada. Kèng mon sè ngabâlâ bâktona manossa pastè kalèro. Lah, Allah yang menyatakan, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundziru man yakhsyaha." "Ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyyatan aw duhaha." Dhâbuna èpon Ghustè. Lah, kalau yang bahas kiamat, manossa pastè kalèro. Allah yang menyatakan, kalau ada orang yang bertanya kiamat, katakanlah, bahwa yang tahu kiamat itu hanyalah Allah Subhanahu. Kaulâ bi' sampèyan ta' tao, kèng wajib parcajâ, ngghi. Kapan waktunya tidak tahu. Kèng kaulâ bân ajunan wajib parcajâ kiamat nèka. Kapan waktunya? Ta' èpangghi. Yang jelas, kata Rasulullah, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah." Mon ghi' bâdâ rèng ater tisu, ta' kèra kiamat. Mon ghi' bâdâ orèng asodako, ta' ca' ghellâ' mara ongghuwân, deh, Fok. Sapa mon nyèma' lampir, jâ? Lengkap dinna', dhi bâdâ nyèbel lorong, bâdâ ma' lampir napa? "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah." Tidak akan terjadi kiamat selama masih ada orang yang menyatakan, mengucapkan kalimat Allah atau la ilaha illallah. Bu, jhâ' bhârengan è Brorong nèka bân arè adzan ghi napa ènggi? Bân arè adzan, sobbhu, Bu. Adzan, emba' sè adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Emba' adzan. Marè adzan emba', ya Allah, adhikkèran, "Astaghfirullah, Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Tolè adâ' dâteng. Udah menangkan aro adâ' entar kaya. Polana ca' Arab adâ' sè entar bi' emba' pas èobâ ca' Madhurâ. Muslimin, muslimat, torè berjamaah sholat. Ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Asholat kadhibi'ân èghânjhâr namong sèttong. Mon èkèr-pèkkèr ghi' ango ajhuwâl mè lontong. Polana dhikkèran pagghun tadâ' dâteng emba' pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marè akomat emba' pas abhâjâng dhibi', adzan dhibi', dhikkèran dhibi', komat dhibi', ngimami dhibi'. Marè bhâjâng sobbhu emba kas-rèngkessan sampè' pokol 7 bhâjâng duha. Marè bhâjâng duha ngajhi Qur'an pas tangèddhâ. Pokol 9 ngèdhing pagghun è masjid emba pas ngala' mik, mik èodi'i polè, adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Obbhu, rèng Brorong sè bâdâ è tengnga sabâ, landhungnga èkèpattaghi. Arè' èbuwâng, grunjuna èkèpattaghi. Pas entar ka masjid. Sapa kana' ghilâ, jâ? Sapa adzan è masjid, jâ? Embana kalowar, "Bâdâ apa, Cong?" "Kakè jâ ta' bârâs. Tèngghu ra mon adzan, kol bârâmpa, kol 9 adzan, ta' ghenna kakè jâ." "Sapa sè lo' ghenna?" "Kakè ghilâ." "Cong, sè ghilâ engko' apa kakè, Cong?" "Yâ kakè sè ghilâ sè la kol 9 adzan, entè'na. Engko' adzan maghrib kakè ta' entar, Cong. Ko' adzan isya kakè lo' dâteng, Cong. Sobbhu ghellâ' ko' adzan kakè adâ'-adâ'na, adzan kol 9 ma' entar kabbhi kakè, Cong. Sè lo' bârâs jâ kakè apa engko' èko?" Nah, nèka kènè' ngodiyaghi, mon è Brorong ghu'-lagghu' orèng èyolok, dhuhur tadâ' entar, asar tadâ' ka masjid, coba adzan pokol 10, Ka'. Insyaallah rammè masjid, è. Lah, makanya sareng ulama, adzan itu ta' ro-moro langsung èpaadzan, èberri'in muqaddimana adzan ghâllu. Èberri'i persiapan ghâllu, ngghi. Shalatu wassalamu alaik. Kenapa kok ada tarhim? Ma'lè sè èsabâ landhung nyassaè ghâllu orèngnga audhu mangkat ka masjid. Ya imamal mujahidin. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Dhâggi' nyaku sobbhu bisa lontar. Wa taqaddamta lis-shalati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu. Akhèrra sè lakè' èjâgâi bi' sè binè', "Ka', jâgâ, Ka', jâgâ. Sobbhu." "Apa, Nè'?" "Ngèmbu." "Sobbhu." Iyâ, sobbhu kadâ'. Bi' sè binè' èentarè pas èghurdhut sarengnga. "Jâgâ, jâgâ, jâgâ, jâgâ." Pas jâgâ ongghu. Orèngnga sè jâgâ. Bu tao ka dinna' rè. Arè ro molaè kadâ' tad-ustad rè. Sè bahaya tad-ustad rè. Adâ' mon kadhung jâgâ bânnè ngajhâk solat, mènta asilat, yâ. Itu yang Madura. Kalau yang di Jawa, kalawan Allah Kang Maha Suci, kudu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi. Dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Arapa mè' cengngeng, tè? Salamun. Ya Rafi asy-sya-, Ya uhailal judi wal. Jadi, kalau masih ada orang menyebut Allah, mon adzan ghi' sampè' lèma kalè, insyaallah kiamat bi' Allah èpanyorot. Amin, Allahumma. Kèng coman, makè la kiamat ghi' abit, sè jang-bujang jâ dhuli abinè, lè. Heeh. Makè la bânnè urusan kiamat rajâ, tako' kiamat sè kènè'an, tako' dhuli matè, ngghi. Dhuli abinè, dhuli abinè. Èngghi, miskinun, miskinun, ca'èpon Kanjeng Nabi. Orèng nèka mon ta' andi' binè nèka mèskèn, dhuli abinè. Padâ kakè nè' binè, jâ sè ghi' ta' alakè, dhuli, dhuli alakè, dhuli alakè. Apalagi cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu. Wis, kita kembali lagi ke ceritanya Nabi Isa. Jadi ketika èbahas na'-kana' kènè' akandhâ 2019, lambâ' nèka Allah sudah menciptakan Nabi Isa, setelah lahir langsung bisa ada. Lah, berhubung Indonesia nèka mon bâdâ isu nèka ta' penting bhendher, sè penting paju beritana èghâbâyyaghi. Bâdâ'â bhâi sè noro'. Makanya coba kalau kita lihat, orang-orang yang mengaku nabi itu paling banyak di Indonesia. Indonesia nèko bânnya' ngako nabi, ngghi napa ngghi? Bahkan di Jakarta dulu perempuan ta' gung-tanggung, bânnè ngako nabi, ngako malaikat Jibril. Lia Eden, malaikat Jibril. Bahkan di Lombok ngako Pangèran. Alhamdulillah, bi' polisi tangkep kabbhi. Sè ngako nabbhi, Malaèkat Jibril bi' Pangèran ètangkep. Sakèng hebatta Indonesia, makè Malaèkat Jibril èokom kèya. Nèka polisi Indonesia hebat ongghu. Pangèran èokom, Malaèkat Jibril èokom, ngako nabbhi èokom kabbhi bi' polisi Indonesia. Ontongnga Malaèkat Izrail ta' èokom, jhâ' nènjâ adâ' rèng matè sakalè. Lah, kenapa kok banyak ngaku nabi di Indonesia? Parcajâ bân bâdâ sè noro'. Lha, jhâ' rèng ta' ngako nabbhi bhâi. Di Malang, Roy petinju. Mengajarkan sholat dengan pakai bahasa daerah, nèka ètoro' kok è Malang bânnya' sè ngèdhing. Sholat itu adalah menyembah Allah. Agar kita lebih khusyuk, kita harus paham artinya. Agar kita paham, maka sholat itu jangan pakai bahasa Arab, tapi pakai bahasa daerah masing-masing. Abbhu, mon pas ngangghuy bahasa bâng-sèbâng, Ka', rammè masjid èngghi. Èngghi mon è Bârârâng, rèng Madhurâ kabbhi, mon pas abhâjâng ka Ampel sampèyan, mon pas abhâjâng ka Jakarta, sè rèng Arab, "Allahu Akbar." Rèng Inggris, "Allah is the big." Yang Surabaya, "Allah good boy." Bârârâng, "Allah rajâ kana'." Malaèkaddhâ bingung. Dâ' remma rè kana' ètolèsa apa enjâ'? Malaèkat sèttongnga nyambit, "Tapokaghi ka condong ajâ marè èko." Lah, itu di Malang. Ada saja ajaran. Terakhir, perbatasan Jawa Timur dengan Jawa Tengah. Ada agama namanya agama Jasun. Lengkap dengan nabinya. Pasèra nabbhina? Nyamana nabbhina Tokimin. Sapa ora? Tako' bâdâ sè nyama Tokimin. Bâdâ sè nyama Tokimin kan? Tadâ' ghi. Bi' ghulâ kabâlâ setiap pengajian. Mon nyama Tokimin nèka ta' osa dhâddhi nabbhi. Dhâddhi kèyaè bhâi korang berrit. Jhâ' anyama Tokimin ngako nabbhi, jhâ' anyama Kholil Yasin kan pendhâna. Iyâ, la ghâllu, na. Yâ, ngako nabbhi, nabbhi sapa? Nabbhi Kholil Yasin, bâk pantes, kan. Meskipun ta' mungkin bâdâ nabbhi polè, jhâ' nyamana Tokimin, napa polè nabbhi, ngako ulama nèka ta' berrit. Coba, wah, dhâddhi kèyaè. Wah, èonjhâng ka ka'dinto Tokimin. Ceramah agama kali ini akan disampai uraikan langsung oleh Al-Karim Ibnul Karim, yang mulia Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Profesor Doktor Kiai Haji Tokimin. Ah, ngako nabbhi. Min, Min. Mè' ta' tèdung bhâi la-bilâ'ân, Min. Pala ta' andi' lako rèng-bhirèng bitong sokona dâ' iyâ. Èngghi napa èngghi? Lah, ada itu, Tokimin. Ngako nabbhi. Mon pas Tokimin ngako nabbhi, pas parcajâ sampèyan, dâ' remma solawaddhâ, Ka'? Kaulâ bi' sampèyan Kanjeng Nabi nyaman solawaddhâ. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Nyaman sè asmana Muhammad, ya habibi ya Muhammad, ghântheng napa ta' ghântheng? Coba pas Tokimin dhâddhi nabbhi. Ya habibi ya Tokimin marhaban. Enjâ' makè absa-ab buru, Ka'. Apa napa polè kèng pas manossana? Oleh karena itu, mangkana mon bâdâ ponapa ghu'-lagghu', jhâ' kor-mokor kalako. Tanya'aghi dhimèn ghâllu dâ' ka kèyaè. Parèksanè dhimèn. Mon bâdâ ghâ'-jâgâ'ân polè soro ngella ajâm ghu'-lagghu' dântè' ghâllu. Bi-lebbi nga' mangkèn nèka somo-somo sapè ghâring. Mon bâdâ obât, tanya'aghi ghâllu mon nè-bânnèyan, ghi. Tapè dân kaulâ mangghi informasi dari Facebook, selain obat, ca'èpon ditemukan sebagian, di sebagian itu memang di rumput itu ada bahan kimia. Dhâddhi, ma'lè salamet sapèna sampèyan sè ghi' ta' songkan, sampèyan mon ngarè' usahakan nèka jhâ' kor bâghi rebbhâna sèram bâcco ghâllu bi' aèng. Dhâddhi, sabâ' ghâllu ka ghurunju, ompamana seksek bâghi duwâ', pas sèram ghâllu bân aèng, marè èsèram, pas bâghi ka sapèna. Jelas, èngghi? Nèka kèng ikhtiar, ikhtiar. Mon la tè-ngatè ghi' sakè', kèng la takdir, Ka'. Èngghi, mon la ikhtiar, mon la usaha ka'dinto ghi' teppanè kèng musibah. Karena di sebagian tempat saka'dinto mangkana sapè nèka dengan bahan kimia itu, pas colo' ngabuk bhârângan. Dhâddhi, ca'èpon sebagian peneliti, sampèyan mon terro salametta sapèna sè ghi' ta' sakè', rebbhâna ka'dinto sèram ghâllu, sèram bân aèng, jhâ' kor-mokor bâghi. Ompamana seksek rebbhâ, pèsa duwâ' bâddhâi du gronjong, sèlènè aèng, marè sèlènè aèng ka'dinto baru bâghi ka sapèna. Mon pas sampèyan ngarè' rebbhâ ghi' ghu-lagghu ghi' tempona bâdâ bun-ebbunna, pas èarè bi' sampèyan, pas èbâghi ka sapèna, ka'dissa' bahaya ca'èpon. Karena di sebagian tempat, dân kaulâ ta' onèng è Brorong, ka'dinto ditemukan ada bahan kimia, sejenis bahan kimia è rebbhâna. Sèra sè masangè, wallahu a'lam, padâ ta' onèng. Sè penting lebbi tè-ngatè, ngghi? Tèngghâl ta' osa masker, è. Yâ, sapè masker, enjâ', no. Enjâ', cang sapè, enjâ', la, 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 ghulâ mbâ' engko' ngangghuy brungso, èko. Satèya ngangghuy masker. Ma' ta' bu-ambu sakalè. Sala è Facebook sè èghâbây masker bânnè masker biyasa rowa. Aslebbâ ruwal kato'u. Wah, bâdâ videona ghi. Pas èberri'in kacamata duwâ' dâ' iyâ. Adhu, kacamatana haram kotang. Ya Allah, sapèna èla-pola. Mon èkadengghi makè sapè kennèng bâlât ka' èngghi. Bânnè karo kocèng sè abâlât, makè sapè mon èkanèyajâ abâlâdhân. Kecuali sapèna kèng èkala-kalè untuk kamaslahatanna sapè. Mungkin untuk maslahatanna sapè ta' napa. Jhâ' kacamatana haram èberri'i BH, ghulâ sè nemmo è Facebook nèka. Pas èberri'in masker, masker salebbâr sè èpasang. Bâdengghi makè ka sapè nèka. Kecuali rèng lambâ', rèng Brorong nèka bânnè kèng dengghi, kèng sapèna ma' lè ngakan. Murni mon rebbhâ konèng kabbhi. Rèng Brorong pènter polana sapèna ta' endâ' ka rebbhâ konèng, pas èmellèyaghi kacamata biru. Pas èpasang. Buh, biru kabbhi cang sapèna. "Likulli biruwin rebbaun, wa likulli rebbain halalun alayya." Èkakan èpaghemmet bi' sapèna. Aslina rebbhâna konèng, kacamata biru sè èpasang, biru kabbhi. Ah, mungkin sanèka bânnè kal-ngakal nèka. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya lanjutkan. Allah mencipta Nabi Adam tanpa ayah. Allah mencipta Nabi Isa juga tanpa ayah. Bahkan Nabi Isa bukan cuma tanpa ayah, sareng Allah èparèngè keistimewaan bisa adhâbu ghi' kènè', ngghi. Ponapa sala satu sè èdhâbuwaghi sareng Nabi Isa alaihissalam? Nabi Isa adhâbu saka'dinto, "Wassalamu alayya "Yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Wassalamu, bân samoghâ kasalameddhân, alayya, panèka attas kaulâ, yauma wulidtu, arè kaulâ èlahèrraghi, wa yauma amutu, bân arè kaulâ èpamatè, wa yauma ub'atsu hayya, bân arè kaulâ èpajâgâ polè è akhèrat. Dhâri dhâbu ka'dinto ca'èpon ulama, manossa ka'dinto parlo salamet neng tello' kennengngan. Sè partama, parlo salamet ketika lahir. Sè nomer duwâ', parlo salamet ketika wafat. Sè nomer tello', parlo salamet ketika èpajâgâ neng ara mahsyar. Lah, èdhâbuwâghi bi' ulama, orèng nèka, Bapa' Ibu hadirin, bisa salamet è tello' kennengngan ka'dinto. Lahir ka dhunnya ngèbâ salamet, matè ngèbâ salamet, maso' ka akhèrat ngèbâ salamet. Tadâ' polè kacuali kodhu ngangghuy, mon ta' ngangghuy èlmo, ta' kèra salamet, Ka'. Makè ibâdâ mon ta' ngangghuy èlmo, ta' kèra ètarèma bi' Allah Subhanahu. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibâdâ, ibâdâ tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada lembaga pendidikan Nurul Yakin. Cahaya keyakinan. Ada madrasah, bâdâ ustad, bâdâ kiyaè sè molang dâ' kaulâ ajunan. Ponapa sè èbâlâ'aghi? Al-Qur'an. Ponapa sè èmolangngaghi? Kètab. Ponapa sè èajhârraghi? Hadis. Carana ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la ampon ngangghuy èlmo, napa-napa polè bânnya' ibâdâ kaulâ ajunan sakonè' mon ngangghuy èlmo, maka bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu. Jelas, ènggi? Mangkana èdhâbuwâghi sareng Imam Syafi'i, "Al-ilmu qablal amali wal fi'li." Èlmo ka'dinto sabellunna amal bân ngalako. Makè la bânnya' ibâdâna, kèng mon ta' ngangghuy èlmo ta' kèra ètarèma, Ka'. Ta' bisa. Karna ibâdâ ka'dinto ta' bisa ngangghuy akal. Mon ngangghuy maèn akal, sajân bânnya' ibâdâ, sajân bânnya' ghânjhârân. Tapè bhunten, bhâjâng duha nèka mon èlebbi'i bâllung raka'at, ulama bâdâ sè adhâbuwâghi haram. Dhâddhi sajân bânnya' bânnè sajân bânnya' ghânjhârânna, sajân bânnya' sè maso' naraka, sajân bânnya' kalèro. Karna aghâma ka'dinto bâdâ aturanna, aghâma ka'dinto bâdâ carana. Carana sè ngajhâri madrasah-madrasah ka'dinto mangkana èdhâbuwâghi, "Qalilul amal ma'al ilmi." Sakonè' kalakowan, tapè ngangghuy èlmo, maka ka'dinto khairun min katsirihi bi ghairi ilmin, lebbi bhâghus ètèmbhâng bânnya' lakona kèng ta' ngangghuy, abu, abhâjâng bhâi mon ta' ngangghuy èlmo ghulâ bi' sampèyan bânnya' kalèro. Ènggi? Bânnya' napa ta' bânnya' kalèro mon ta' ngangghuy èlmo? Yang pertama, perhatikan, perempuan itu sholat, pèrengngaghi, Bu. Rèng binè' nèka asholat, sè ollè paddhâng nèka coma pa'-dâpa' tanang, sè potè nè, nèka nyamana roha dalam bahasa kitab. Terros wajhun, mowa. La mowa nèka bisa ènyamaè, ta' ènyamaè aurat è dhâlem bhâjâng, èbukka' kèngèng. Salaènna mowa, kodhu atutup. Mon ta' atutup, bhâtal bhâjângnga sampèyan. Dhâddhi rèng binè' nèka kodhu atutup, dhâri attas kodhu atutup, dhâri adâ' kodhu atutup, dhâri bâbâ, bhunten lo' kodhu atutup. Dhâddhi sampèyan nèka sè pentèng la arukuwan, makè dhi bâbâ ta' èlama'è padâ. Dhâddhi bhâjângnga sampèyan pagghun essa. Dhâddhi sè kodhu tutup nèka dhâri adâ', dhâri budi, dhâri èrèng, dhâri attas, dhâri bâbâ. Enten. Maksodda kadhi napa? Ta' osa bungkos sokona, ta' osa. Sè pentèng dhâri èrèng ta' paddhâng soko, makè paddhâng dhâri bâbâ. Ompama bâdâ rèng abhâjâng è attas kaca, èjhelling dhi bâbâ paddhâng sokona. Paddhâng bettessa. Paddhâng. Nèka secara hukum fikih, secara hukum fikih bhâjângnga sah. Lah, cuman sè bânnya' kalèro, tor kadhâng rèng binè' nèka abhâjâng, rukuna pas èpakabâbâ, sehingga cangkem nèka bâdâ è lowar. Nèka madhab Syafi'i ta' sah. Anapa mè' sanèka? Karna sampèyan nèka kan sè ollè paddhâng coma mowa. Mon salaènna mowa, ta' ollè. Cangkem nèka bânnè tamaso' mowa. Dhâddhi, mon bânnè tamaso' mowa, mon èpakatèla', bhâjângnga ta' sah, Bu. Maka carana sampèyan arukuwan, cangkem nèka kodhu topowè sanèka. Mè' kodhu topowè dhi adâ', Ca'èpon mowa ta' napa paddhâng. Mon bi' sampèyan rukuna èpaloros ka bâbâ sanèka, maka sampèyan ta' kèra onèng bâ' lakar sè aurat ampon ètopowè kabbhi. Maka untuk meyakinkan aurat atopo kabbhi, maka kodhu lebbi'in. Nèka ca'èpon ulama fikih, "Kullu ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Dhâddhi, untuk mayakin bahwa aurat ampon atopo kabbhi, maka kodhu lebbi'i dhi-adâ'. Bâri'-bâri' sè abhâjâng sampèyan rukuna ka bâbâ, ghân mangkèn obâ topowè dhi-adâ'. Jelas, Bu, ghi? Lah, ini ilmu. Kalau tak melalui madrasah, tak bisa, kan? Ada lagi orang sholat, tapè ta' ngangghuy tuma'ninah. Bhâjâng nèka mon ta' ngangghuy tuma'ninah, ta' sah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah. Dhâddhi, bhâjâng nèka kodhu bâdâ tuma'ninana, kodhu bâdâ i'tidalla. Setiap ngallè rukun ka rukun laèn, kodhu ambu. Manjheng. Marè maca sorat, Allahu Akbar. Nèka kodhu ambu ghâllu. Mon ta' ambu, mon langsung jâgâ nèka ta' sah. Baru marè ambu, "Sami Allahu liman hamidah." Nèka kodhu neng-enneng manjheng nèka, kodhu ca' aghuli sakalè. Mon pas sampèyan ketika bâdâ manjheng nèka ta' neng-enneng langsung asojud, bhâjângnga ta' sah. Mangkana ca'èpon ulama, nèka mon ta' ngangghuy madrasah ta' kèra onèng. Ada lagi orang sholat, ketika sujud, sokona ta' èterko'. Nèka ta' sah. Dhâddhi, ketika asojud, anggota bhâdhânna kodhu ngadhep Ka'bah, kodhu ngadhep kiblat kabbhi, termasuk ghârighi'eng soko. Ghârighi'eng soko mon terro adhep kiblat, kodhu pelkot. Mon ta' èpelkot, ta' adhep kiblat. Mangkana ghârighi'eng soko nèka kodhu pelkot minimal tello' ghârighi', pol-empol tonjhu'eng duwâ', palèng sakonè' kodhu apelkot. Mon bisa, mon ta' bisa, jhâ' paksa tako' colpak. Wah, èpaksa, èpaksa ceppok, pas naghin ghibâ ka ma sakè'. Mon sè ghi' ngodâ. Pramèla ka'dinto, ontong orèng Bârârong, pottrana ajunan bâdâ è madrasah, pottrana ajunan bâdâ è lembaga pendidikan, maka ka'dinto ampon tandhâ bahwa ibadana pottrana ajunan bhâkal salamet, bhâkal ètarèma, bhâkal teppa'. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, sènga', jhâ' sampè' ngaghungè pottra, pottrana ka'dinto ta' maso' dâ' ka lembaga pendidikan. Alhamdulillah, è ka'dinto ada pendidikan. Napa nèka, kanto? Nèka MI ènggi? Nah? RA? MI? Alhamdulillah. Berarti bâdâ formal la ta' ènggi? Kalau formal sudah kiai yang megang, mon formal ustad sè ngajhâr, insyaallah bhâkal saè pottrana sampèyan. Amin, ko, Bu. Cè' cengngeng, ta' toman nemmo. Kalau sudah ustad sè molang, mon la ampon kiyaè, salamet pottrana sampèyan. Amin, Allahumma. RA itu sekelas dengan TK, ènggi? Jadi ada TK, kalau di formal ada TK. Taman Kerek-kerek namanya. Ada PAUD. Ada PAUD. PAUD, lakèna bu'ud. Lah, kalau kiai, ustad, makè ajhâri lagu, insyaallah laguna saè nèka. Ènggi napa ènggi? Yâ, ajhâri lagu, kèng mon ustad sè ngajhâri lagu, "Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga." Lebur napa ta' lebur makè lagu? Lah, mon bânnè madrasah, ta' kèra sanèka laguna. Satu, satu, ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sè ngodâ'ân. Satu, dua, tiga, punya adik. Ana'na sapa jâ, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau di RA pastè èajhâri asma-asma keluargana Ghustè Kanjeng Abdullah nama, Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib, Khadijah, Fatimah, Semua dari Quraisy. Itulah kisah yang penuh, yang penuh. Boh, tang ana' mè' èajhâri ghu-lagghuwân ka sakola'an. Bapa' Ibu, na'-kana' kènè' pottrana ajunan nèka mon ta' èajhâri alaghu, èlmo nèka malarat sè maso'a. Mon èajhâri alaghu, sakalèyan langsung ngapal. Mala mon alaghu bânnè karo pottrana, makè embung sè ngater apal kèya. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Sanèka mon èlagu, Bu. Langsung nyantol. Mangkana makè la kètab bi' ulama èpalagu. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Itu lagu. Bahasa Arabnya nazom. Ngghi napa ngghi? Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri wa in tudhamma fadmu man hafihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Nèka lagu. Na'-kana' kènè' mon ta' lèbât lagu, malarat sè apala. Cè' lakar bâdâ dhâbu, "Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas. Belajar setelah dewasa laksana mengukir." Na'-kana' kènè' nèka mon èajhâri, abit sè tokangnga. Padâ bi' alukis bâto. Kèng bâto mon kadhung ollè cekka', makè sampè' towa ta' kèra kaloppaè. Bâto mon kadhung aokèr, makè sampè' kèyamat pagghun. Mon malaè rèng towa, tokang, Ka', èbâlâi mangkèn langsung ngartè. Kèng èlang, dâ' remma aèng èlukis, pan èangka' adâ'. Rèng towa mon èajhâri, lekkas tokang. Jhâ' mon rèng towa èro neng-enneng, neng-enneng ongghu. Ngèdingngaghi, tè, ngèdingngaghi. Neng-enneng, tè, neng-enneng. Èbâlâi, tokang. Kalowar dâri kellas, coba tanya'aghi. "Apa ghi' buru, Ka'?" "La tao, Cong, kaloppaè." Kèng mon nèka, èbâlâi, kadhung cekka', Bu, makè sampè' taon 2080 cekka'. Kadhung èajhâri lagu, apal ka lagu, makè sampè' towa ta' kèra kaloppaè. Ta' parcajâ? Tanya'aghi. Lagu lambâ' ollè 5 taon, tanya'aghi mangkèn, ghu ta' pagghun apal. Ta' parcajâ? Buktèyaghi. Lè', terrossaghi ko' alagu, yâ. Upin bân Ipin ta' dhik jâ-rajâ. Aghellâ'. Ka' Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Padahal nèka la ollè 5 taon lagu rèya, Ka'. Kèng mon kadhung apal, makè sampè' mangkèn apal. Pramèla ka'dinto, mon la ètegghu' è madrasah, mon la sè molang ustad, mon la kèyaè sè ampon molang, insyaallah sadhâjâ ta' kèra kalèro, pastè dhâddhi lan-jhâlân tako', lan-jhâlân salamet, lan-jhâlân ibâdâna paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Makanya Nabi Isa kecil ini menyatakan, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Semoga keselamatan atas saya, hari saya dilahirkan, arè kaulâ èpasèdhâ, bân arè kaulâ èpajâgâ. Ca'èpon ulama, tadâ' laèn carana masalamet kacuali ngangghuy èlmo syariat. Makana èdhâbuwâghi, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi." Pasèra sè terro salamet dhunnya tekka hajhât? Èlmo. Salamet akhèrat? Èlmo. Akhèrat bân dhunnya terro padâ'â salamet? Èlmo. Èlmo sè èmaksod nèka ca'èpon ulama, èlmo syariat. Mangkana, èlmo èolang tello kalè kalimatta ngangghuy ma'rifat, ta' menggunakan nakiroh. Jhâ' sakèng ngangghuy nakiroh, berarti sèra sè terro tekka hajhât dhunnya ngangghuy èlmo dhunnya. Mon terro salamet akhèrat, ngangghuy èlmo akhèrat. Bhunten, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Lah, ma'rifat ketika èbâli'i polè, maka ka'dinto antara sè èadâ' bân sè budiyân ka'dinto sèttong. Nèka ca'èpon na'-kana' ngajhi nahwu, ta' padâ bi' nakiroh. Kalau nakiroh diulang dua kali, maka sè adâ'ân bân sè budiyân ka'dinto laèn. Contona, "Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra." Usri menggunakan ma'rifat. Yusron, nakiroh. Artèna, Setiap ada kesulitan, ada dua kemudahan. Kemudahan diulang dua kali tidak menggunakan makrifat, ca'èpon ulama, nunju'aghi bahwa ka'dinto laèn. Pramèla ka'dinto. Ko' man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, ko' pakè makrifat kabbhi. Salamet dhunnya akhèrat tadâ' laèn kecuali abâli ka Qur'an, abâli ka hadis, abâli ka èlmo syariat. Bân insyaallah pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto ampon ngaandi' èlmo ka'dinto sè èmaksod, karna èmolang sareng kèyaè. Insyaallah ka'dinto tandhâ pottrana ajunan bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Allahumma, Allahumma. Mon pottrana ajunan salamet, maka ta' burung polè rèng seppona jhughân pastè salamet. Karna ana' ka'dinto ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng seppo duwâ'ân ta' maso' sowarghâ. Mungkin kaulâ ajunan rèng seppo bânnya' maksiat, bânnya' dhusa, kodhu maso' naraka. Pottrana ajunan maso' sowarghâ, maka pottrana ajunan mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, dân kaulâ maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ bi' bapa' bân bi' embu' èpasakola lambâ' Madrasah Nurul Yakin. Dân kaulâ onèng abhâjâng, dân kaulâ onèng ngajhi, dân kaulâ bisa alaksana'aghi syariat kalabân saè. Rèng seppo dân kaulâ lakar bânnya' maksiat. Rèng seppo dân kaulâ maso' naraka, dân kaulâ maso' sowarghâ. Dân kaulâ ta' kasokan maso' sowarghâ mon rèng seppo bâ' ka naraka. Kaulâ ka naraka saos." Akhèrra sareng Allah, "Malaèkat, rèng towana sabâ' ka sowarghâ panoro' ana'na jiyâ." Karna rèng seppo dhâddhi wasilah ana' ngartè èlmo aghâma. Ajunan sè kodhuna ghi' ta' ka sowarghâ ghârâ-ghârâ pottrana ajunan ampon salamet, bi' Allah ajunan èpasalamet jhughân. Amin, kote. Allah, billahi molèya bhâi. Pramèla ka'dinto torè du'aaghi. Pottra kaulâ ajunan mandhâr èpatabukka' atèna. Èparèngè èlmo sè manfaat tor barokah. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhi dhunnya akhèrat. Bân dhâddhi na' poto sè kèngèng ridhoèpon Allah. Amin. Torè du'aaghi ghuru-ghuruna nè, sè bâdâ è bun lao', bhender lao' nèka ghi. Nè ghuru-ghuruna nè sè molang nè, sèyang arè sèyang malem, dâgâ koros nè. Bâtanggi. Dimma bâdâ ghuru madrasah po-lempo. Cè' na'-kana' kènè' nè mon ka sakola'an. Jhâ' èngèr kana', jhâ' èngèr rèko, jhâ' èngèr, iyâ jhâ' èngèr, sakellas jhâ' èngèr kabbhi. Santrèna 40 tiap tong kellas. Maghi sèttong mè' bâdâ sè mandiyâ. Kan èngghi. Mon terro kadhâng mon ka sakola'an negeri, èmènnya'è, èbeddhâ'è, èkatèmangè. Mon maso' dâ' enna', abo, enjâ'. Ta' èpandi'i, tadâ' rem. Sarongnga masang dhibi' lebbur. Koccana sè èangghuy dhing-ghuttèna. Kapan èpasang, nyellem bân pèng-kopèng apa? Nyellem masang dhibi'. Sarong, asarongan dhibi'. Èkolpet, èkolpet, pas èghulung, èghulung, dè. Mangkat ka sakola'an. Dâpa' tengnga jhâlân lorghâ èghulung, èpakattasan polè. Ajhâlân polè. Para' dâpa' dâ' enna' lorghâ polè èghulung, èpakattasan polè. Maso' ka dâlem kellas, karè ghulungnga bâriyâ. È bâbâ adâ' pa-apana sakalè, dè. Karè essèna tello' dhâr kalenthor. Jhâ' aghellâ' ana' kakè, yâ. Èsoro po-lempo ghuruna, yâ ngajhi, yâ dhigghâl, Tad. Mandhâr bi' Allah pamaso' sowarghâ budiyân. Dhigghâl jhâ' mènta bâlessan. Salamun ghuru madrasah nèka enten ta' padâ bi' ghuru negeri adâ' pa-apana. Kèng insyaallah ka'dinto dhâddhi jhâlân maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhigghâl masabbhâr. Mandhâr bi' Allah padâ èpasalamet. Amin. Du'aaghi ghuru-ghuruna sè molang mandhâr sehat lanjhâng omor. Ghuru-ghuruna sè molang mandhâr bi' Allah èparèng sehat jasmani rohani. Ghuru-ghuruna sè molang mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng sè mampu adidik bân sabbhâr ngèbâ pottrana ajunan dâ' ka jhâlân Allah. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir malem mangkèn mandhâr padâ salamet dhunnya akhèrat. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong. Korang. Yâ, mon 2 jhâm naghi nonjhâng du kalè engko', Bu. Apidato jâ sajjhâm. Mon samalem èkamanto è dinna' nèka. Mandhâr padâ'â lanjhâng omor. Mandhâr tapangghiyâ polè neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.